o ddydd i ddydd, a mi'n cysylltu lot gyda cyhoeddwyr sy'n cyhoeddi yn Saesneg ac yn Gymraeg. A cael sgwrsio am bethau fel teitlau sy'n dod mas, pethau sy'n angen prawf darllen, pa grantiau maen nhw'n cael. Swyddog hyrwyddo darllen ydw i, felly dwi'n hyrwyddo darllen bob dydd ac yn trio annog pobl o bob oed i ddarllen er bleser, i fwynhau darllen. Dwi'n arweinydd maes yn y maes dylunio a be mae'r swydd yna'n golygu ydy helpu a gweisg efo'i gwaith dylunio, y cynnig arweiniad y cyngor iddyn nhw ar waith dylunio llyfrau, ond hefyd mae yna adran dylunio fewn y cyngor lle dyn ni yn dylunio cloriau llyfrau a bob math o bethau eraill. Swyddog gwasanaethau cwsmer yw'r teitl y swydd a mae'n dibynnu'n hollol beth sydd wedi dod mewn dros nos sydd ddechrau bant yn y bore. Rhan fwyaf amser mae'r archebion mawr, dosbarthwyr mawr yn dod mewn dros nos. Mae'n angen prosesu'r rheini peth cyntaf a wedyn neu siŵr bod popeth yn gywir achos ni'n gwerthu'r llyfrau ar ran y cyhoeddwyr i Amazon. Fi'n cael fy nghyflogi fel swyddog corfforaethol. Wel, o ddydd i ddydd mae'r gwaith yn ymrywio. Dwi'n gofalu am gwaith cyllid ac adnoddau dynol y cyngor. Delio gyda amlyniadau staff, falle bydd angen prosesu anfonebau, gweinyddu cyflogau. So mae yna amryw bethau i'r swydd. Teitl y swydd ydy swyddog gwerthu ar gyfer siopa Gogledd Cymru ac yn fras mae hynny'n golygu cefnogi siopa yng Ngogledd Cymru a Gogledd Sir Drefaldwyn drwy gynnig gwybodaeth am lyfrau sydd i ddod, atgoffa llyfrerthwyr o beth sydd ar gael a cefnogi nhw efo digwyddiadau. O'n i wastad eisiau gweithio gyda llyfrau. Ers o'n i'n blentyn bach, o'n i'n dwlu am darllen. Dwi wedi bod yn awdur, dwi wedi gwerthu llyfrau, dwi wedi dysgu mewn brifysgol yn dysgu iaith. Oedd hwn yn just teimlo fel cam naturiol nesaf. Wel, dwi wrth fy modd efo darllen, dwi wrth fy modd efo gwaith y Cyngor Llyfrau, dwi wedi edmygu yr Cyngor Llyfrau ers blynyddoedd. Dwi wedi dysgu Cymraeg fel oedolyn, felly oedd llyfrau a darganfod llyfrau yn y Gymraeg yn rhan hanfodol o fy nealltwriaeth i o'r iaith ac fy nhaith i ddysgu'r iaith, felly roedd yn breuddwyd i gael cyfle i ymuno'r Cyngor achos, fel dwi'n dweud, dwi wedi edmygu gwaith y Cyngor am flynyddoedd. Cwestiwn da, dwi wedi dewis y swydd yma fel gyrfa. Dwi'n teimlo fel person creadigol iawn. Dwi'n mwynhau gweithio efo elfennau gweledol, dwi'n mwynhau gweithio efo lliwiau, dwi'n mwynhau gweithio efo print. Mae cyfleistra fe'n bwysig iawn achos mae fe gyda teulu ifanc, mae fe'n lleol, mae nhw'n gallu mynd i'r ysgol leol, a wyniau'n gallu dod i fan hyn, a mae fe'n lot o hwyl. Wel, nes i cyfathrebu ar cyfryngau, es i mewn i'r maes marchnata a wedi gweithio'n ffordd lan i'r swydd yma mewn ffordd. O'n i'n ffansi her newydd, challenge newydd. Wedi ymgymryd ar gwaith adnoddau dynol a rili yn mwynhau. Wel, i ddeud y gwir, o'n i ar fin graddio o Brifysgol Aberystwyth a do'n i'm yn hollol siŵr i ba gyfeiriad o'n i am fynd iddi wedyn. A mi ddoth na gyfle i drio ymgeisio am y swydd yma a fi sydd wedi golwcus i chael i. Y pobl. Mae pobl yma yn y pobl mwyaf neis yn y byd a chefnogol a maen nhw'n helpu tîm. Maen nhw'n gweithio fel tîm, really. Fi fyswn i'n deud bod un o'r pethau gorau am yr gweithle yma ydy pa mor amrywiol ydy'r gwaith. Bob dydd mae yna rhywbeth wahanol. Da ni fel teulu, da ni gyd yn gweithio fo'n gilydd, cydweithio ar ambell i brosiect gwahanol. Felly, mae'n lle braf iawn i weithio achos mae pawb yn angerddol am darllen, yn angerddol am annog eraill i fwynhau darllen a dod o hyd i lyfrau. Mae'n Gymreigaidd yma, mae pawb yn siarad Cymraeg a mae'n eitha cartrefol trwy hynny. A mae digon o hwyl achos does dim un doedd diwrnod yr un peth.
Oes, mae yna potensial, mae yna lot o rolau gwahanol yn y cwmni, amrywiol iawn, a lot o potensial i wneud bob math o bethau gwahanol yn y cyngor. Dyna beth sy'n mor hyfryd am y gweithle yma, bod yna gymaint o posibiliadau gwahanol. Oes, mae yna gyfleoedd sy'n cychwyn yn yr ganolfan ddosbarthu fel dwi'n dweud, a gallu gweithio fyny weithio hefo llyfrwerthwyr a siopa ar yr adran gwerthiant ac yn y blaen, ond hefyd efo'r gwaith dylunio, neu golygyddol, mae yna gyfleoedd i symud fyny drwy'r adrannau yn fanna hefyd. Os yn sicr, fi'n enghraifft dda, fi wedi bod yma ers blynydde. Dechreuais i fel swyddog cynllun ymestyn yn rhoi grantiau i siopau llyfrau. Nath y rôl yna datblygu i wneud fwy o waith marchnata. A wedyn dwi wedi symud ymlaen i wneud gwaith cyllid a HR. Trio popeth. Meddwl am beth ti'n licio wneud, meddwl am beth yw dy sgiliau di. Ond cofio, os ti ddim yn licio rhywbeth y tro cynta ti'n trio fe, mae'n wastad bosib i dysgu rhywbeth a wedyn symud ymlaen a ffindo rhywbeth arall. Mae popeth yn fine-tuning, really, yn helpu ti ffindo rhywbeth ble ti'n ffitio. Mi fyswn i'n deud i gymryd chydig bach o amser. Does dim bris mawr. Mae'n iawn i wneud ambell i swydd gwahanol, i drio camio ymlaen at beth ti eisiau wneud. Bosib iawn fyswn ni'n cychwyn wrth edrych ar beth sydd yn llenwi'ch diwrnod. Os fysach chi'n cael diwrnod rhydd, be fysach chi'n ddewis i wneud? Ydy hwnna'n rhywbeth creadigol? Ydy hwnna'n rhywbeth efo helpu pobl neu gwaith marchnata neu beth bynnag? Mae rhywbeth sydd yn cymryd eich diddordeb chi. Fyswn ni jyst edrych ar beth sy'n diddori chi. Mae cymuned Gymraeg yma. I fi, mae plant bach 'da fi. Mae'n cyfle iddyn nhw cael gofal plant yn Gymraeg, i mynd i ysgolion yn Gymraeg. Mae'r pobl yn y dre yn siarad Cymraeg. Mae'n neis i fi wedi dysgu Cymraeg fel oedolyn. So mae'n help fawr iawn i fi gael cymuned. Dwi jyst wrth fy modd efo'r ardal yma. Mae pawb mor gyfeillgar, mae'n lle croesawgar iawn. Dwi wrth fy modd yn crwydro o gwmpas Aberystwyth, y siopau, mae'n lle braf iawn i weithio. Dwi wrth fy modd achos dwi'n gweithio o adra ac yn fama yn Aberystwyth, felly dwi'n cael cymysgedd braf o ardaloedd gwahanol. Ti'n byw fel lle gys i'n ngeni a magu, a wedyn ni'n gallu magu mhlant yn yr un awyrgylch. A fi'n credu bod hynny'n eitha pwysig i fi'n bersonol. A wedyn siarad Cymraeg a byw yn y gymuned wledig a bywyd hapus. Fan hyn ges i magu, fan hyn dwi nawr yn magu fy nheulu i. Mae Ceredigion jyst yn hollol hyfryd. Gymraeg yn y Cyngor Llyfrau yn rili bwysig. Ni'n gweithio gyda pobl sy'n siarad Cymraeg a pobl sy'n ddim o gwbl. A mae'n bwysig iddyn nhw cael cyfle i cysylltu a cael help trwy y gwaith ble maen nhw'n cyfforddus a ble maen nhw'n byw. Mae sgiliau iaith Cymraeg yn hanfodol y deud y gwir, a un o'r rhesymau mwyaf o'n i eisiau gweithio yn y rôl yma efo'r Cyngor Llyfrau Cymru, achos fel dwi'n deud, dwi wedi dysgu Cymraeg ac o'n i'n breuddwydio am yr syniad o weithio o fewn cwmni sydd yn angerddol dros yr iaith, sydd yn trio annog pobl i ddefnyddio'r iaith, felly yn sicr, mae sgiliau iaith Cymraeg yn hanfodol. Mae'n hanfodol yn swydd i bendant. Mae wedi bod yn hynny yw, da ni'n gweithio efo llyfrau sydd yn y Gymraeg, wedi cael eu sgwennu yn y Gymraeg, felly mae hwnna'n rili help wrth ddylunio deunydd yn y Gymraeg. Ond hefyd, mae yna gymaint o waith y cyngor sydd yn cael ei gynnal drwy gyfrwng y Cymraeg. Mae'n le Cymraeg i'w weithio yno fo, a ydy, mae'r Gymraeg yn hanfodol. Dwi'n meddwl ella be mae pobl yn feddwl pan maen nhw'n meddwl amdano Cyngor Llyfrau o ran be mae'r cyngor yn ei wneud ydy bod o'n rhywbeth sydd heb yr cyfoeth o opsiynau yma o'i blaenau nhw. Fel ni'n sôn, gwaith marchnata, gwaith dosbarthu, gwaith creadigol. Mae yna jyst gymaint o opsiynau fewn y cyngor a da ni'n gallu helpu ar y cyngor i weisg Cymru ac i lyfrwerthwyr Cymru ac i lyfrgelloedd Cymru mewn amryw o ffyrdd. Dyw pobl ddim cweit yn sylweddoli beth yw gwaith y Cyngor Llyfrau, achos mae gymaint o swyddi gwahanol i gael yma. Mae gymaint o amrywiaeth.
Fel chi'n gallu gweld o fan hyn, mae yn ymrywio o dreifo'r forklift, i gasglu llyfrau, pacio llyfrau, gwaith gweinyddol yn y swyddfa, a wedyn, mae yna swyddi wedyn sy'n fwy creadigol, gwaith golygu, gweithio yn yr adran farchnata, dosbarthu grantiau. Felly, mae yna ddigon o ymrywiaeth yma.